নমস্কাৰ ওয়েলকাম টু ডিজাইনিং এণ্ড ফেব্ৰিকেশ্যন আজি আমি ডিসকাস কৰিম 201 নম্বৰ কোৱেশ্চনৰ পৰা আৰু যদি আপুনি আগৰ কোৱেশ্চনছখিনি চোৱা নাই তেনেহলে আগৰ ভিডিঅ'বোৰ প্লেলিষ্টত গৈ চাই ল'ব পাৰে 201 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো কৈছে what is the rule for deciding the length of the intermediate tax to actually এটা distortion control method হয় য'ত অলপ গ্যাপ এৰি আমি টেক ওয়েল্ডিং কৰিব লাগে আৰু এটো ডিপেন্ড কৰে তা মেটাল থিকনেছৰ ওপৰত সো ইয়াত কাৰেক্ট আনসাৰটো হ'ব 3 to 4 টাইমছ প্লেট থিকনেছটো যিমান হয় তাৰ 3 গুণ বা 4 গুণ হিচাপে আমি অকমান জায়গা এৰি প্লেস এৰি আমি টেক ওয়েল্ডিং কৰিব লাগে যেটো কোৱা হয় ইন্টাৰমিডিয়েট টেক্স আৰু এটো দুই প্ৰকাৰ হয় এটা আছে চেইন ইন্টাৰমিডিয়েট টেক্স আৰু এটা স্টেগাৰ্ড ইন্টাৰমিডিয়েট টেক্স ওয়েল্ডিং সো ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন এ 202 কৈছে which type of the cast iron offers the greater resistance to shock কেনেকুৱা ধৰণৰ cast iron আটাইতকৈ বেছি ৰেজিস্ট্যান্স দিব পাৰে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে malleable cast iron চাৰি প্ৰকাৰৰ হয় গ্ৰে cast iron white cast iron nodular cast iron আৰু malleable cast iron আৰু আটাইতকৈ বেছি হাই ৰেজিস্ট্যান্স দিব পাৰে malleable cast iron তাৰ পিছত 203 কৈছে which type of the cast iron possesses the higher compressive strength আটাইতকৈ বেছি compressive strength কোনটো cast iron থাকে আৰু হেতু হৈছে গ্ৰে cast iron so ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন এ 204 is what is the angle of pipe axis with the base for making an elbow joint of pipe axis or যেটো angle থাকে হেতু কিমান থাকে so 204 ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব 90 ডিগ্ৰী elbow jointত দুটা পাইপ জয়েন কৰা হয় একেলগে 90 ডিগ্ৰী ডাইৰেকশন 90 ডিগ্ৰী এংগলত থাকে এটা 45 কে কানেক্ট কৰা হয় টোটাল যেটো এংগল বনোৱা হয় দুটা পাইপৰ মাজত হেতু 90 ডিগ্ৰী হয় 205 what method is followed to make a circular gas cutting কোনটো মেথড ইউজ কৰা হয় যদি আমি সার্কুলার গ্যাস কাটিং কৰো using hand as a guide using a guide clamp fitted to torch body step by step cutting circular segment or manual rotation on the circumference of the circle ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব B using a guide clamp fitted to torch body আমি তলত এটা গাইড ইউজ কৰি মেলি হেতুৰ ওপৰত ব্লো পাইপটো আমি বহাই বা টৰ্চটো আমি বহাই একেলগে ৰাউন্ড কে এটা সার্কুলার গ্যাস কাটিং কৰিব পাৰো 206 why deposited bead is not in uniform size deposited যেটো bead আমি deposit কৰা হয় হেতু কেতিয়া uniform size নহয় incorrect flame setting wrong angle of the blow pipe wrong angle of filler rod variation in speed of travel and angle তো 206 শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন ডি স্পিড টু কেতিয়াবা ভেৰি যদি কৰে স্পিড টু যদি ইউনিফর্ম না থাকে ইকুয়াল নহয় আৰু এংগল যদি ইফাল চেঞ্জ হৈ থাকে তেতিয়া কেতিয়াও ডিপোজিট কৰা বিট টু ইউনিফর্ম নহব 207 what is the type of the distortion shown ইয়াত কেনেকুৱা ধৰণৰ distortion shown কৰা দেখুৱা হৈছে এটো actually transverse distortion so শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব সি 208 which element is present in contact electrodes in large portion contact electrodes আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণৰ কি এলিমেন্ট পোৱা যায় 208 নম্বৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আইৰন পাউডাৰ নরমালি ইলেক্ট্ৰোড বিলাক 4-5 প্ৰকাৰৰ পোৱা যায় যেনেকৈ সেলুলোজিক টাইপ আছে আইৰন পাউডাৰ ইলেক্ট্ৰোড আছে লো হাইড্ৰোজেন ইলেক্ট্ৰোড আছে ৰুটাইল কোটেড ইলেক্ট্ৰোড আছে যেটো কন্টাক্ট ইলেক্ট্ৰোড বা টাচ টাইপ ইলেক্ট্ৰোড বুলিও কোৱা হয় ইয়াক সো ইয়াত আইৰন পাউডাৰৰ পৰিমাণটো আটাইতকৈ বেছি থাকে যাৰ ফলত ইজিলি ইগনাইটস হৈ যায় পটককে মানে জ্বলি যায় সো ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ডি আইৰন পাউডাৰ 209 which size of the filler rod should be used to weld a 2.5 mm thickness using nozzle 5 by the leftward technique use কৰোতে আমি কিমান সাইজৰ ফিলাৰ ৰড আমি ইউজ কৰিম ইয়াত কোৱা হৈছে যে 2.5 mm thickness আৰু নজল সাইজটো হৈছে 5 mm সো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব বি 2 mm ফিলাৰ ৰডৰ সাইজটো হ'ব 2 mm ইয়াত 1.6 আমি ইউজ কৰিব পাৰিম বাট জেনাৰেলি 2 mm ইউজ কৰিম আৰু 1.6 mm যদি মেটাল থিকনেস থাকে তেতিয়া হলে আমি 1.6 mm ফিলাৰ ৰড ইউজ কৰিম কিন্তু তাতকৈ যেতিয়া ডাঙৰ হৈছে 2.5 তেতিয়া আমি ইয়াত 2 mm ইউজ কৰিম
210 which process causes the increase in the strength of part after fabrication হোৱাৰ পিছত আমি কোনটো মানে process লোৱা হ'ব strengthening হ'বলে hardening tempering quenching and normalizing ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব A hardening 211 how the repairs of the cracks in cast iron is a component is carried out so yeah by using the clamps during the welding process similar to arc welding mild steel plate local preheating leftward welding technique flame heating each layer cracks repaired using the appropriate electrode yar শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব C local preheating leftward welding technique flame heating each layer ইয়াত কোৱা হৈছে যে ক্ৰ্যাকস যিখিনি কাষ্ট আয়ৰণত ফৰ্ম হয় এখিনি আমি কেনেকৈ ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰিম হেখিনি আমি লোকেল প্ৰিহিটিং কৰি আৰু লেফটৱাৰ্ড ওয়েল্ডিং টেকনিক ইউজ কৰিব পাৰে কাৰণ কাষ্ট আয়ৰন টু ইজ এ ফুল্লি ব্ৰুটেল মেটাল হয় সো পটককে ক্ৰ্যাক হৈ যাব পাৰে সো আমি কাৰণে আগতে প্ৰিহিটিং কৰিব লাগিব লেফটৱাৰ্ড ওয়েল্ডিং টেকনিক কৰি তাৰ পাছত আমি এটো ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰি 212 which heat treatment processes causes the reduction of the brittleness in the steel ot jitu brittleness thake hetu ami keneke reduce koribo paro yar শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে টেম্পাৰিং heat treatment or 3-4 প্ৰকাৰৰ process আছে 4 প্ৰকাৰৰ process পিছত এটা হৈছে hardening tempering annealing normalizing তো তাৰ ভিতৰত টেম্পাৰিং যেটো process হয় হেতুত আমি তাৰ brittleness to আমি reduce কৰিব পাৰো তাৰ ductility to আমি increase কৰিব পাৰো tensile strength to আমি increase কৰো আৰু তাৰ যেটো brittleness এটো আমি reduce কৰিবলে টেম্পাৰিং process hardening to প্ৰথমে কৰিব লাগে hardening কৰাৰ পিছত আকৌ এটো reheat কৰা হয় reheat কৰি তাৰপিছত আকৌ slowly cool কৰা হয় তো সেই processটো হৈছে টেম্পাৰিং তো ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব C 213 what is the cause of porosity in arc welding of porosity কিয় হয় damp electrodes carbon electrodes oversized electrode low hydrogen electrodes या শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব damp electrode to বেয়া ড্যামেজ থাকিলে তেতিয়া তাৰ পৰা porosity blow hole ইত্যাদি ফৰ্ম হ'ব পাৰে 214 what is the welding defect in base metal gets melted and a groove form along the toe of the weld undercut blowholes reinforcement and lack of penetration so yar শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব A undercut or কাৰণে welding or একেবাৰে হেকৰ পোৰ্শনত টো ফৰ্ম হৈ যায় গ্ৰুভ হৈ মেলি উখ হৈ গাত টাইপৰ হৈ যায় তো হেতু হৈছে undercut defect undercut defect variety problem হৈছে যদি আমি welding speed to very fast থাকে তেতেও undercut হ'ব পাৰে যদি হাই কারেন্ট হয় তেতেও undercut হ'ব পাৰে যদি short arc আমি বেছি short arc ইউজ কৰিছো short arc length ইউজ কৰিছো তেতেও undercut হ'ব পাৰে সো এটো undercut নহব কাৰণে আমি সদায় মিডিয়াম arc ইউজ কৰিব লাগে আৰু স্পিড টু ইউনিফৰ্ম হ'ব লাগে আৰু কারেন্টটো যিমান ৰিকোয়াৰ লাগে হিমানে হ'ব লাগে তাতকে এক্সেস হ'ব না লাগে 215 what is the name of the steel material that is not weldable high carbon steel medium carbon steel austenitic stainless steel ferrite and martensic stainless steel ইয়াৰ ভিতৰত stainless steel মই আগতো কৈছো normally তিনি প্ৰকাৰৰ আছে ferrite martensic and austenite ইয়াৰ ভিতৰত একমাত্ৰ austenitic stainless steel টো weldable হয় not weldable হলে অপচন ইয়াত হ'ব D যেটো not weldable বুলি কৈছে হেতু হ'ব ferrite and martensic stainless steel এই দুটা stainless steel weldable নহয় 216 what is the defect due to non cleaning the surface before welding clean নকৰা কাৰণে কিন্তু ডিফেক্ট হ'ব পাৰে overlap lack of fusion lack of surface porosity small cracks in the bead so yet correct answer to hobo surface porosity C 217 what is the reason for lack of fluidity in molten metal in brass welding ot lack of fluidity hoy molten metal ot overheating or karone improper flame inadequate preheating or improper cleaning or less use of flux so yar uddhoto to hobo improper preheating
আৰু ইম্প্ৰপাৰ ক্লিনিং ব্ৰাছ ৱেল্ডিঙত এই দুটাই শুদ্ধ উত্তৰ হয় কিন্তু ইয়াত কাৰেক্ট আনসাৰটো ইম্প্ৰপাৰ ক্লিনিং লেছ ইউজ অফ ফ্লাক্স এটো কাৰেক্ট আনসাৰ 2182 হৈছে what defect can be eliminated by this welding method cracks arc blow distortion undercut ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব distortion control method হয় এটো জিগস এন্ড ফিক্সাৰ্স আমি ইউজ কৰা হয় যাতে বস্তুটো নিজৰ পজিশনৰ পৰা চেঞ্জ নহয় এটো distortion control method অপচন কারেক্ট আনসার হ'ব অপচন সি 219 what is the reason for the defect of more spatter during the arc welding insufficient root gap welding current is too high wrong angle of electrode or use a very short arc length yet correct answer hobo welding current is too high at basic current hole spatter loss besi hoy 220 what is the welding defect with no fusion of base metal on root face side face or between the weld run porosity undercut lack of fusion or lack of penetration here correct answer to hoise lack of fusion 221 what is the defect shown in the figure a figure to the defect is a overlap porosity undercut or lack of penetration so here correct answer to hobo undercut a side jitu gap hoi goise groove form hoi goise ei defect to koa hoise undercut see 222 what is the result of inner cone of flame touching the molten metal while welding cause to overlap cause to backfire cause to porosity cause to flame snap out ya uttor to hobo b cause to backfire inner cone to jodi আমি গ্যাস ওয়েল্ডিং কৰা সময় যদি তাৰ ইনাৰ কোনটো মেটালত টাচ হৈ যায় তেতিয়া হলে ব্যাকফায়াৰ হোৱাৰ চান্স থাকে 223 what defect will occur due to the incorrect tilt of blowpipe crater at the end weld porosity lack of root penetration undercut in weld joint so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব undercut in weld joint আমি যিমান ডিগ্ৰী এংগলত blow pipe to tilt koriboli weld koribo lage gas welding ot jodi himan degree angle ot nohoy mili besi ba kom hoy jay tetia hale tat undercut form hobo pare 224 how is the scale and oxide removed from stainless steel weld how is the scale and oxide removed from the stainless steel weld pinning cooling in oil cooling in sand heating up to 9500 degree to 11000 degree celsius and quench in water so yar uddor to hobo d yar scale aru oxide ke ami remove koribole ami prothomote 9500 degree to 11000 degree celsius ot heat kori meli directly ami cool kori dibo lage in water tete tar upor jikini oxide presence thake stainless steel ot hekini remove hoy jay 225 what makes for the buckling of the weld joint in stainless steel during the cooling overheated zone low thermal conductivity chromium contaminations high thermal conductivity 225 or শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে low thermal conductivity ইয়াত stainless steel তেতিয়া আমি weld কৰো তেতিয়া এটো distortion to বহুত হাই হয় আৰু সেই কাৰণে তাৰ প্লেটস খিনি নিজৰ পজিশনৰ পৰা চেঞ্জ হয় যেটো ডিগ্ৰী এংগলত দিয়া হয় হেতু চেঞ্জ হৈ মানে অন্য এটা শেপ লৈ লয় আৰু হেতুৰ মেইন কাৰণ হৈছে তাৰ লো থাৰ্মাল কণ্ডাক্টিভিটি 226 what is the name of the short weld made prior to the welding to hold the plates in a perfect alignment এনা এটো হৈছে যে ডিস্টৰশন কন্ট্ৰোল কৰিলে আমি ওয়েল্ড কৰা আগত যি অলপমান ওয়েল্ড কৰা হয় প্লেট টু নিজৰ পজিশনত ৰাখিবলৈ তাক কি কোৱা হয় হেতু টেক ওয়েল্ডিং সো ইয়াত অপচন হ'ব বি 227 what is the type of the distortion shown ইয়াত কোনটো ধৰণৰ ডিস্টৰশন শো কৰা হৈছে সো এটো হ'ব লংগিজনাল ডিস্টৰশন এৰটো ইফাল দিগলিয়াকে হৈ আছে কাৰণে এটো লংগিজনাল ডিস্টৰশন হয় আৰু যদি এৰ দুটা নিজৰ মুখামুখি হৈ থাকে পথালিকে তেতিয়ালে তাক কোৱা হয় ট্ৰান্সভাৰ্স ডিস্টৰশন আৰু ইয়াত উত্তৰটো হ'ব লংগিজনাল ডিস্টৰশন অপচন ডি 228 what is the method of controlling the
method of distortion shown ইয়াত যেটো distortion হ'ব লাগে হৈ আছে হেতু কন্ট্ৰোল কৰিবলৈ এই মেথডটো ইউজ কৰা হৈছে ছবিটো দিয়া ধৰণে এই মেথডটোৰ নাম কি taking preventing jigs and fixtures and diverging allowance এই distortion control method কোৱা হয় diverging allowance 229 what is the method of controlling method of distortion shown এটো এটা distortion controlling method হয় য'ত এফালে কম root gap দিয়া হৈছে আৰু এফালে বেছি দিয়া হৈছে কাৰণ যেতিয়া আমি welding কৰি যাম এফালৰ পৰা তেতিয়ালে distortionৰ কাৰণে এই দুটা প্লেট একেলগে কাক চাপি আহি থাকিব আৰু হেতু কাৰণে distortionটো কন্ট্ৰোল হৈ যাব আৰু এই distortion control method কোৱা হয় diverging allowance option D 230 what is the type of the distortion shown ইয়াত কোনটো distortion shown কৰা হৈছে ইয়াত ডায়াগ্ৰাম লগত দিয়া আছে যে 90 ডিগ্ৰী এংগলত সেট কৰা হৈছে বা 180 ডিগ্ৰী এংগলত সেট কৰা হৈছে কিন্তু ই ওয়েল্ডিং কৰাৰ পাছত নিজৰ এংগলটো চেঞ্জ কৰি দিছে সো ইয়াত এই distortion to কোৱা হৈছে angular distortion so ইয়াৰ উত্তৰ হ'ব option B 231 what type of the defect will occur due to evaporation of the trapped gas from the liquid metal arc blow porosity overlap or D crack so ইয়াত উত্তৰটো হ'ব porosity 232 which welding the slag inclusion defect will occur manual metal arc welding tungsten invert gas welding metallic invert actually to invert hobo na lage to inert hobo lage tungsten inert gas welding metal inert gas welding oxyacetylene gas welding so yat uddhottor tu hobo option A normally manual metal arc welding ba jitu ami shield metal arc welding buli ko stick welding buliu koa hoy hetute slag inclusion defect to form hoy gas tungsten arc welding ba metal tungsten metal gas metal arc welding ot etu defect etu karone form no hoy karon tat kono flux na thake হেবিলাক ইলেক্ট্ৰোড হেবিলাকৰ যিবিলাক ফিলাৰ ওয়্যাৰ থাকে হেবিলাকত কোনো এক্সটাৰনালি মানে ইলেক্ট্ৰোডৰ ওপৰত বা ফিলাৰ ওয়্যাৰৰ ওপৰত কোনো ফ্লাক্স কোটেড না থাকে সো তাত গ্যাস ইনক্লুজন বা স্ল্যাগ ইনক্লুজন ডিফেক্ট ফৰ্ম নহয় 233 what will happen if the current is low while arc welding current low hole কেনেকুৱা ধৰণৰ ডিফেক্ট হ'ব পাৰে formed overlap spattering are more electrode fuse speedily base metal edges not melt properly so 233 উত্তৰটো হ'ব base metal edges not melt properly যদি কারেন্ট কম হয় কারেন্ট কম হোৱাৰ কাৰণে overlapও ফৰ্ম হয় আৰু ইয়াত যেটো মেটেল থাকে হে মেটেলটো properly well নহব পাৰে so ইয়াত উত্তৰটো হ'ব D base metal goes not melt properly 234 what is the use of intermediate tags on a weld setting of plates intermediate tags ami on a weld setting plates ot ami ki hisabe use koru to reduce the welding run to control the defects in the weld joint to speed up the welding joint align and maintain the position of joint so 234 or correct answer to hobo option D align and maintain the position of the joint etu eta distortion control method hoy যাতে নিজৰ যেটো পজিশনত সেট কৰা হৈছে প্লেটটো হে পজিশনটো যাতে বিচ্ছিন্ন হৈ না যায় তাৰ কাৰণে এই ইন্টারমিডিয়েট ওয়েল্ডিংটো কৰা হয় বা টেক ওয়েল্ডিং দিয়া হয় 235 টো হৈছে what is the main reason that aluminum is difficult to weld aluminum ko weld কৰিবলৈ difficult হয় less weight oxide formation high thermal conductivity better strength weight ratio so 235 or উত্তৰটো হ'ব oxide formation aluminum to weld কৰিবলৈ এটো কাৰণে প্ৰবলেম হয় কাৰণ aluminum to এটা কাৰণ আছে যে যেতিয়া হি মেল্ট হয় তেতিয়া ই তাৰ ৰংটো চেঞ্জ নকৰে ই ডাইৰেক্টলি মেল্ট হৈ যায় আৰু দুই নম্বৰ প্ৰবলেম হৈছে যে এলুমিনিয়াম টু ওয়েল্ড কৰা সময়ত এলুমিনিয়াম টু এলুমিনিয়ামৰ পৰা এলুমিনিয়াম অক্সাইডলৈ ফৰ্ম হৈ যায় আৰু এলুমিনিয়াম অক্সাইডৰ মেল্টিং পইণ্টটো বহুত হাই যদি এলুমিনিয়ামৰ মেল্টিং পইণ্ট হয় 659 ডিগ্ৰী সেলসিয়াস তেতিয়াহলে এলুমিনিয়াম অক্সাইডৰ মেল্টিং পইণ্ট হৈ যায় 2500 ডিগ্ৰী সেলসিয়াস এপ্ৰক্স তো হেতু কাৰণে এলুমিনিয়াম অক্সাইড যেতিয়া ফৰ্ম হৈ যায় তেতিয়া হেতু মেল্ট কৰিবলৈ বহুত প্ৰবলেম হয় সো ইয়াত অপচন শুদ্ধৰ হ'ব 235 or B oxide formation 235A বুলি এটা দিছে when does the defect of gauging on cutting phase takes place too much preheating
too slow cutting speed, excessive speed, inadequate preheating, too much cutting oxygen pressure. So 235 এর উত্তৰটো হ'ব C. ডিফেক্ট ফৰ্ম হয় গজিঙত কাটিং ফেজ টেক্স প্লেছৰ সময়ত যিটো ডিফেক্ট ফৰ্ম হয় সেইটো হৈছে এক্সেছিভ স্পীড ইনএডিকুৱেট প্ৰিহিটিং প্ৰিহিটিঙৰ সময়তে কাটিং ফেজৰ ডিফেক্ট ফৰ্ম হয় আৰু যদি তাৰ স্পীডটো এক্সেছিভ থাকে তেতিয়াও এনেকুৱা ফৰ্ম হয় তো ইয়াত উত্তৰটো হ'ব C. 236 what method of the heating is done to remove the bending distortion of the weld joint with edges shaped area wedge shaped area কেনেকুৱা ধৰণৰ মেথড দি আমি হিটিং কৰিব পাৰোঁ বেন্ডিং ডিস্টৰশন আমি ৰিডিউস কৰিবলৈ স্পট হিটিং পাইপ নিডল হিটিং ট্ৰায়াঙ্গুলাৰ হিটিং চেকাৰ বোৰ্ড হিটিং এইবিলাক কেইবাটাও প্ৰকাৰৰ হিটিং প্ৰসেস হয় যিবিলাক ডিস্টৰশন কন্ট্ৰোল মেথডে হয় সো 236 ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব C ট্ৰায়াঙ্গুলাৰ হিটিং আমি ট্ৰায়াঙ্গুলাৰ হিটিং কৰি মেলিয়ে wedge shaped এৰিয়াত আমি বেন্ডিং পোৰশনটো আমি আকৌ ঠিক কৰিব পাৰোঁ ডিস্টৰশনটো আমি কন্ট্ৰোল কৰিব পাৰোঁ সো আজিলে ইমানেই আৰু আমাৰ প্ৰথম সিৰিজটো শেষ হৈছে নেক্সট আমি সিৰিজ 2 স্টাৰ্ট কৰিম আকৌ তো আপোনালোকে আগৰ ভিডিওখিনিও চাই থাকিব প্লেলিষ্টত গৈ লাইক কৰিব সাবস্ক্ৰাইব কৰিব ধন্যবাদ